ini teman-teman bisa menggunakan daun petai Cina dicampur dengan madu ya. Di luka lecet menggunakan petai Cina juga diajarkan di dalam ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Rah Zainal 91. Apa kabar semuanya teman-teman di rumah? Semoga kalian selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Kali ini saya akan membagikan tips kepada Anda cara mengobati batuk berdahak dan sesak napas ya. Bahan-bahan cukup mudah dan simpel loh teman-teman. Yang pertama, saya menggunakan 2 ruas jahe ya. Ini kecil-kecil. Saya potong kecil-kecil 2 ruas jahe. Kemudian saya menggunakan sedikit gula merah ya. Lalu saya menggunakan air setengah gelas. Kita lanjut cara pembuatannya. Pertama-tama saya akan parut terlebih dahulu jahe merahnya ya. Parut terlebih dahulu. Setelah kita ketahui bahwa jahe merah ini mampu mengobati sesak napas dan batuk ya, dan juga bisa menghangatkan tubuh sehingga tubuh lebih fit dan imun menjadi meningkat. Ini jadinya teman-teman. Kemudian kita rebus menggunakan air setengah gelas ini ya. Kita masukkan ke dalam panci jahe dan gula merahnya. Kita rebus menggunakan air setengah gelas. Kita rebus hingga mendidih ya. Setelah benar-benar mendidih seperti ini dan gula merahnya lalu, kemudian kita angkat ya teman-teman. Kemudian kita saring menggunakan penyaringnya. Jadinya seperti ini ya teman-teman. Ini diminum 2 kali sehari 2 sendok makan ya. Digunakan 2 kali sehari 2 sendok makan sehingga batuk berdahak dan juga sesak napas sembuh seketika. Sangat mudah dan simpel kan teman-teman cara pembuatannya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini ya, agar channel ini memberikan manfaat untuk kalian semua. Apabila Anda ingin dibuatkan video yang lain, silahkan komentar di kolom komentar di bawah ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.